Gising na po adik ko. Say hi. Say hi. Hi. Kiss ate. Kiss ate. Ayun na mag-voice reveal guys. Wait lang, may idea ko. Nico! Diyan na si Mami. Diyan na si Mami. Diyan na si Mami. Ano ka na? Sabi ko sa inyo, dito kami naglalaro sa 13. Say hi! Hi! Say hi na. Hug ate. Come on. Come on here. Come on. Diyan na si Mami. Uy, paano tawa ni Nico? Paano tawa ni Nico? Paano tawa ni Nico? Wala na guys.